Khaina Bagwi TTAADC ni CM PURNA JAMATIA 32 matar barani Tipra Motha rok bai malai Khaina bonno palai na bagwi bo place rok thangnai kha place jaga thai borok chonglai kha warung riang kami Amorpur thangmani route Udaipur to Amorpur road ro belaina nangkukmani sal hinai bo Khaina salnotei kok sawai khna rka chini Tiprasa 70 bosor romoi Tipraiting tongmani rognotei Eka hambai sengkini Udaipur Amorpur ni sorogo sok phaijak lamao sok phaijak Khaina bon 30 tarik September chini Tipra Motha bai kobokjak phung 6ta ni simi 6:30 jorani bon no sung palainani bagwi ready khaijak arni bisingo sung tabok lamao road blockage khaibani bagwi spot sung sok phaijak o spot ni bumungkha warung kami ge o amchaini lukurokno ang koinani musugo je montani tongnai gamari tongnai chaun mohare tongnai brahmasora tongnai je orni gana gini ni joto lukurok teibu yangdigi koimura nini asbin stianbari nini south bolmura gana gini joto bororokno o jaga phaibani bangoi ang kobok tani ke chini o bon Khaina o 12 hour bon chini Tiprasa ni baigono chung slai mau chung joto no thancha khabaksa te khorang kaisak khlaiwi Khaina o bon no palainani nangnai te central government state government ni thaniwo chini je Tiprasa rokni obostha 70-75 bosorongoi je babe chung di private tongmani kajagui tongmani khakjagui tongmani sujog subida maya ngui tongmani rokno chung Kendra Sarkar Rajya Sarkar no tei Bharat bochoni joto borok no khorang khana rona ni hinke Khaina ni sal hani bangoi chung oro jagao kuno party hnei ta hondi mo Tipra Motha ni demand chi Greater Tipra Land hai hnei ta hothung chini Tiprasa joto no chung chini rights no mawani bagoi chung Khaina salcha jora 365 days bosoro tongmani wa chung salcha jora chung Khaina jora rolainai support khainani ungthung tani hinke oro jaga chung tabok party ni bangoi dabi khaya ama chung chini Tiprasa ni adhikar ni bagoi si dabi khayu bai kwangma bororo allegation roi tong je Tipra Motha Greater Tipra le omo Tipra Motha ni demand chi hnoi ama bul je tabok samalochona khai tonai rok onnaino party rok je Tipra Motha ni bondo ane osangte ni prohi sarani musugu tei koinani musugu haidi Khaina ni jorawo chung joto no khabaksa inglainani nang na CPM na Congress na BJP na Tipra Motha badbaki joto Tipra party tongnai ro Khaina ni bonno support khaidi tei chini picketing spot ta oma haikhen ni Tipra ni kwangma amchaiwo tongmani wo janja gana wo joto no phai mandak phaidi tei oroni elaka ni o amchaini lukrona bishesh bhabe koinani musugu jehetu warung kami o ganda mironi Gamaria South Maharani ADC place tongo Maharani ADC place tongo Burma Bari ADC place tongo hani bango niro ganda ni lukurok joto no Khaina ni o salochini adhikar no nanani bagoi manani bagoi chung o jagao phainani nangnai hani bangoi phaidi joto no omono sanani musugu ang tei kok saya chini oro tini oro sok phaijak tongo chini block committee ni leaders sok tongo datoroni sadon jamatia tongo teibo brini leaders rok tongo YTF ni leaders rok tongo Khaina ni bonno sara Tripura ni loge loge chini o warung kami o bhaine kaham khe jakjomok khe borok bini se bangko khe chung oro kuthunglai asung ni sawi lukurona kobok ni musugu bubagrai aulak thu Greater Tipra Land daikini